Acha sini Khoroksa Tripurani Sunamdana guitarist Takok Apon Deborma bo bahaino Tipramathani anggai mairong bagui tongo Faide bini khoktui kisa khana lainai bo mairong bagui bahai bo bini feelings bahai matong napon mairong bagui bahai feelings matong Belaino tongthogo tei dofani bagui samung khlaimano bagui tebo khlaina musungo je chuktui to sung bobagarni dagi mumbai tei oroni je sini oroni local amchani sini thaka khamta khoksong ni je chubamu sini borok dofano sini prasarama sung je mansa je mandi sung chubai tonglayo tei kurano koina musungo je borok chubana musung phone chubai mai tongo chubana musung ka sungmai kerungdi sini Facebook ti pra page tongo aronorok chubana musung kha rang puisa rok chubana musung khenorok check eba kheba transaction khaibiro harimano hambai Hingga sini Khoroksa bukhukjuk nini bumung tomangkha Somita Morasi bahai matong obo je chuba sukhlaioi bubagrani bisingtei Kahamke no matongo chunghai chubanan muchunghai jotono biskango agogoi khaiton ge chin bororok mache ama nungjarok no chunghai keno je manchak chuba laitho abanang kesarnani muchugo Tini kota poribar rejakna ai bile bahai matong 200 ambo Jotono jase mairong asuk bang ke chong joto burirore butori to asuk mane kisa be bahan chate butoi de samano hune chong kisa chobana tam bumung ai bini ke ai ke sujatariang hambai